Hah? Telur ikan dibikin sosis? Bisa dong. Mari kita bikin. Siapkan telur ikan yang sudah dimarinasi. Tambahkan bawang putih, garam, dan lada bubuk. Sedikit chicken fat oil dari bumbu bunda. Kalau nggak ada boleh di skip ya. Secukupnya tepung tapioka dan 1 butir telur ayam kampung. Kemudian aduk-aduk hingga semua tercampur merata dan lebih kurangnya seperti ini. Selanjutnya cek kekentalan. Jika dirasa masih terlalu cair, boleh ditambahkan tepung tapiokanya lagi ya. Nah, jika sudah jadi tekstur seperti ini, boleh dimasukkan ke dalam cetakan. Aku menggunakan cetakan sosis berbahan silikon ya mom. Kalian boleh menggunakan cetakan apa aja, sesuaikan dengan apa yang ada di rumah. Lakukan hingga semuanya habis dan selanjutnya akan kita kukus. Tunggu sekitar 15-20 menit, kemudian angkat. Setelah dingin boleh kita keluarkan dari cetakan seperti ini. Ternyata ini tuh kenyal dan enak banget loh. Anak-anak pasti suka. Selamat mencoba.